Добрый вечер, дорогие друзья! Сайре дика хийла шун массане. Сегодня, когда мы все сидим на карантине, это прекрасная возможность почитать хорошие стихи хороших авторов. ГаьгинегӀан Гирихан. ГӀалгӀай меттала детталу са дог. ГӀалгӀай меттала детталу са дог, гӀалгӀай меттала. ЙиӀий бӀаргех гӀалгӀай меттала хьог, гӀалгӀай меттала. Нахага моаршал аз массаза хетт, гӀалгӀай меттала. Сона малха а лоамашка хьалкхет, гӀалгӀай меттала. ГӀалгӀай меттала зиз теха боал фуццул хозах. МаькъагӀа маькх аз гӀалгӀай меттала оал фуццул хозах. ГӀалгӀай метта хьаькъал, эздел, куц, масса метте гӀалгӀай мотт аз Даьлаца бувц, гора этте. Со вале а дуккха метташ ховш, гӀалгӀай меттала халахь, хургда са тӀеххьара дош гӀалгӀай меттала.